Tania Talita Inclusive Fashion Night preparadu atu realiza fashion show ne'ebé patrosinadu prinsipál husi Mahoka na'in ba rudal 7984. Portavós Fashion Night, Litania Leia Berso Soares, informa ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha Timor Plaza, Dili, sesta-feira semana kotuk. Iha konferénsia imprensa ne'ebé marka mós prezensa husi modelista no modelistu sira, Litania dehan, objetivu fashion show ne'e atu envolve foin-sa'e sira, dezenvolve sira-nia talentu fashion. Nia dehan, preparasaun ekipa Tania Talita Inclusive Fashion hala'o ona durante fulan rua antes. Hafoin ne'e, loke kedas selesaun ba modelista, modelistu sira ba públiku liuhusi plataforma mídia sosiál Facebook. Ami hetan suporta no apoiu finanseiru tomak husi Señór Mahoka, ne'ebé mak laran-di'ak tebes. No grasas Señór Mahoka nian maka ami konklui tiha parte ida-ne'e. No wainhira ami selesiona tiha aplikantes no konkorrentes sira ne'ebé mak iha, ami lori sira ba prosesu tuirmai, ne'ebé mak hanesan ema bolu faze de preparasaun. Iha faze ida-ne'e mós kontinua hetan nafatin suporta no apoiu másimu husi Señór Mahoka. No depois de prosesu de preparasaun ba aplikantes no konkorrentes sira hotu tiha, tuirmai ami halo ba faze treinu. Iha faze ida-ne'e mós ami gastus no despeza sira ne'ebé mak ami halo, hanesan selu fatin, alimentasaun ba modelus no treinadores sira durante treinu, no mós preparasaun ba lojístika, transportes de deslokasaun, pagamentu ba enerjia eletrisidade, fotokópia, selu aparelhajen ou sound system no seluk tan, ne'ebé mak ami iha, ami hetan apoiu tomak husi Señór Oka ne'ebé mak laran-di'ak tebes. Emprezáriu Mahoka fó apoiu tomak ba realizasaun programa fashion ne'e, hahú kedas husi inísiu planu atividade no to'o realizasaun iha fulan Janeiru nia laran. No realizasaun eventu ne'e tuirmai, planu ne'e sei hala'o iha inísiu de Janeiru 2022, ne'e mós grasas Señór Mahoka nia tulun. Buat hotu ne'ebé mak durante ne'e hahú husi inísiu to'o ohin ne'e, Señór Mahoka nia laran-di'ak tebes mak ami atu realiza eventu ne'e. Tan ne'e antes atu remata, ha'u hodi ekipa no modelu sira hotu nia naran hakarak hato'o agradese wa'in ba Señór Mahoka. Iha sorin seluk, xefe lojístika Angelo Rosário informa, iha Fashion Night ne'e inklui ema sein iha diskriminasaun. Tania Talita Fashion Night, ami bolu Inclusive Fashion Night ne'e signifika katak ami la halo kompetisaun ema seluk, maibé ami inklui ema hotu. Iha mundu modeling nian ne'e, ema hotu-hotu inklui. Iha ne'e ami inklui plus size, maka ema bokur, ema lotuk, ema aas, ema barak, i ami inklui mós LGBTI. No iha eventu ne'e bele realiza ne'e tanba ami hetan suporta másimu husi Señór Mahoka. Se nia bele suporta ami, entaun nia mós suporta inkluzaun sosiál iha Timor-Leste. Aleinde ne'e mós, xefe kriativu Juvenal Soares hateten, fashion sai mehi ida ba joven hotu, hodi dezenvolve ita-nia mundu modelu. Fashion sai hanesan mehi ne'ebé ke ami na'in-rua hakarak atu atinje. La'ós ba ami na'in-rua ne'ebé hakarak iha tempu hanesan fó mós ezemplu, fó mós dalan ba joven sira seluk ne'ebé maka karik iha mehi hanesan ami na'in-rua atu bele hamutuk. Ita la'o, la'ós atu kompete malu, maibé atu la'o hamutuk, atu dezenvolve ita-nia mundu modelu ka fashion Timor-Leste nian, hanesan ekipa ida, hanesan tim ida, atu nune'e ita wainhira ita iha maluk husi nasaun seluk sira ne'ebé ke hakarak atu mai haree ita-nian, ita bele hamutuk hodi hatudu katak ida-ne'e mak ita iha, husi joven sira ne'ebé mak iha, husi nia talentu, ida-ne'e maka ami-nia futuru iha mundu fashion Timor nian. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.